Wszyscy powtarzają wojna hybrydowa. To słowo klucz zdaje się być obecne w narracjach polityków, w narracjach dziennikarzy, w narracjach naukowców. Czym jednak jest wojna hybrydowa? Nazywam się Paulina Piasecka i zapraszam Was na kolejny odcinek podcastu Niebezpieczne tematy dr Piaseckiej, w którym postaramy się opowiedzieć sobie o tym, czym jest wojna hybrydowa i opowiedzieć o jej narzędziach. To prawdopodobnie nie będzie jednorazowe spotkanie, przynajmniej nie na dziś. Wydaje się, że pytań związanych z wojną hybrydową, z tym, czym ona jest i jakimi metodami posługują się ci, którzy wojnę hybrydową wykorzystują, można wymienić milion. Zapraszam do oglądania. Czy wojna hybrydowa istnieje? To chyba pierwsze pytanie, które powinniśmy sobie zadać, zastanawiając się nad tym pojęciem. Czy to pytanie w ogóle ma sens, biorąc pod uwagę, jak często o wojnie hybrydowej słyszymy i jak często o wojnie hybrydowej mówimy? Otóż wydaje się, że to pytanie jest zadawane, nawet jeżeli wydawałoby się nam, że zadawanie go nie ma w gruncie rzeczy sensu. Są eksperci, którzy twierdzą, iż wojna hybrydowa, sam koncept tego rodzaju konfliktu, to, że zaczęliśmy go używać, to, że przyjęliśmy go do codziennej opowieści o rzeczywistości i warunkach międzynarodowego bezpieczeństwa, jest największym zwycięstwem kremlowskiej propagandy. Któż mógłby wymyślić takie podejście? Otóż osoba, która rozumie, iż odróżnienie wojny hybrydowej od tak zwanej zwykłej wojny jest powodem, dla którego mechanizmy decyzyjne w stosunkach międzynarodowych, te, które odpowiadają za to, abyśmy przychodzili sobie wzajemnie z pomocą, uzależnione są bardzo często nie tylko od prawa międzynarodowego, ale też od woli politycznej tych, którzy decydują o tym, w jaki sposób społeczność międzynarodowa jako całość, a także jako pojedyncze państwa zareaguje na zagrożenia, które w naszym otoczeniu się pojawiają. O pomoc przecież trudno i nie jest to specjalnie zaskakujące. Każde państwo, które decyduje się na to, aby przyjść z pomocą zaatakowanemu podmiotowi prawa międzynarodowego, podejmuje przecież decyzję nie tylko o tym, że udzieli pomocy. To brzmi szlachetnie, to brzmi pięknie, to bardzo godne pochwały, ale przecież decyzja o tym, że angażujemy się w czyimś imieniu albo na czyjąś rzecz w konflikt międzynarodowy, ma swoje wewnętrzne implikacje. Przecież oznacza to, że nie tylko produkty naszej gospodarki będą przejadane w pewnym sensie na konflikt, o którym nasi obywatele mogą powiedzieć: to nie nasza wojna. Słyszeliście to hasło, prawda? To nie nasza wojna, to hasło, które pojawia się w polskiej przestrzeni medialnej, w polskiej przestrzeni publicznej zdumiewająco często, częściej niż byśmy tego chcieli i jak spróbujemy sobie powiedzieć w kolejnych odcinkach, nie jest to przypadek. Jest to kwestia wprowadzania do polskiego obiegu publicznego pewnych zewnętrznych narracji, pewnych sposobów mówienia o otaczającej nas rzeczywistości, które sprzyjają wszystkim, ale nie atakowanym w ramach wojny hybrydowej państw i na pewno niespójności społecznej w Polsce. Dlaczego zatem w ogóle zastanawiamy się nad używaniem pojęcia wojna hybrydowa? Otóż dlatego, że nasze zrozumienie otaczającego nas świata, to w jaki sposób na niego patrzymy, to czy widzimy pewne zjawiska, zależy od tego, czy jesteśmy w stanie je nie tylko zrozumieć, ale także nazwać. Frank Hoffman, jeden z najlepszych współczesnych badaczy wojny hybrydowej, autor pojęcia szarej strefy, jeżeli chodzi o otoczenie współczesnych konfliktów zbrojnych, mówi o tym, iż samo powstanie sformułowania wojna hybrydowa umożliwiło nam uświadomienie sobie, o ile większe, o ile szersze i bogatsze jest spektrum uwarunkowań współczesnego bezpieczeństwa. Umożliwiło nam również uświadomienie sobie, jak on to formułuje, ziarnistości tego międzynarodowego środowiska bezpieczeństwa, to znaczy tego, że pokój nie przechodzi płynnie w wojnę, że zdarzają się takie węzłowe momenty albo takie węzłowe okoliczności, które nie należą ani do spektrum pokoju, ani do spektrum wojny, znajdują się gdzieś pomiędzy nim i tak naprawdę nie są skutecznie opisane ani w prawie międzynarodowym, ani w międzynarodowym uzusie.
Nowy język pozwala nam być zatem lepiej przygotowanymi na te nowe zagrożenia. Pozwala nam uświadomić sobie, co nam może grozić, pozwala nam znacznie lepiej rozpoznawać środowisko międzynarodowe i pozwala nam czujnie obserwować działania nie tylko naszych partnerów, ale także naszych konkurentów i przeciwników, którzy mogą podejmować działania nie będące wprost agresją, a przecież ukierunkowane na to, żeby nam zaszkodzić. Warto zwrócić uwagę na to, iż nie wszyscy używają określenia wojna hybrydowa. Federacja Rosyjska, państwo, które podejrzewane jest właściwie przez cały świat o bycie jednym z najbardziej prominentnych aktorów na scenie konfliktów hybrydowych, nie używa w swojej doktrynie wojennej sformułowania wojna hybrydowa. W doktrynie wojennej Federacji Rosyjskiej z 2014 roku te narzędzia, które jak się wkrótce przekonamy, należą do narzędzi, do pełnego wachlarza narzędzi wojny hybrydowej, określane są po prostu mianem uwarunkowań prowadzenia współczesnych konfliktów zbrojnych. A zatem, czy wojna hybrydowa istnieje? Zapewne tak. Jeżeli tak zdecydujemy, jeżeli zdecydujemy, że to pomaga nam w zarządzaniu bezpieczeństwem naszego państwa. Czym wojna hybrydowa jest? To zupełnie inne zagadnienie. Czym zatem jest wojna hybrydowa? Czym jest to zjawisko, którym przejmujemy się wszyscy, jednocześnie niewiele o nim wiedząc? Stanowi taką chyba najpowszechniej wykorzystywaną listę służącą do zrozumienia i zdefiniowania działań jako należących do wojny hybrydowej dokument, o którym już wspomnieliśmy, czyli doktryna wojenna Federacji Rosyjskiej z 2014 roku. W części dotyczącej opisu środowiska, w jakim toczy się współczesne konflikty międzynarodowe, znalazła się lista działań, które wykorzystywane są przez państwa podczas toczenia działań o charakterze wrogim. To charakterystyczne i warto na to zwrócić uwagę, że Federacja Rosyjska nie formułuje tej listy jako listy rzeczy, które chciałaby robić, które ma zamiar robić, albo takich, które postuluje, że powinny być robione. Wręcz przeciwnie, ta lista jest listą, która mówi o tym, takie karty rozdał nam los, tak wygląda szachownica, na której gramy, takimi narzędziami będziemy się posługiwać, bo robią to wszyscy. Do zastanowienia oczywiście pozostaje kwestia, czy rzeczywiście jest tak, że Federacja Rosyjska jest tylko biernym odbiorcą pewnego zestawu okoliczności, które wymuszają na niej pewnego określonego rodzaju zachowania w sytuacjach konfliktowych. Moim zdaniem absolutnie tak nie jest. Moim zdaniem jest jednym z prekursorów bardzo ofensywnego wykorzystywania narzędzi wojny hybrydowej. Czym jednak te narzędzia są? Nie wolno zapomnieć, iż wśród narzędzi wojny hybrydowej jak najbardziej znajduje się wykorzystanie regularnych operacji militarnych. Znajduje się wśród nich również wykorzystanie operacji specjalnych prowadzonych przez siły specjalne współczesnych armii. Czy to jednak wszystko? Nie, wtedy mielibyśmy do czynienia po prostu z kolejną odsłoną, z nowym podejściem do wojny. O tym nowym podejściu do wojny zresztą również porozmawiamy bowiem w kolejnych odcinkach także o konflikcie sieciocentrycznym i o tym, jak zmienia się współczesne pole walki i w jaki sposób nowe technologie wpływają na to, jak dzisiaj toczymy wojny. Czym zatem oprócz wykorzystania nawet najbardziej zmodernizowanych sił zbrojnych w nawet najbardziej nowoczesnym konflikcie wojennym jest wojna hybrydowa? Otóż przede wszystkim jest to wojna, która toczy się na całej głębokości terytorium przeciwnika. To sformułowanie, prowadzenie działań na całej głębokości terytorium przeciwnika jest niezmiernie istotne. Oznacza ono bowiem, że wojna hybrydowa jest tak zwaną wojną między ludźmi. Jest wojną, która nie toczy się pomiędzy dwoma liniami okopów, jest wojną, która nie ma charakteru pozycyjnego, jest wojną, która nie ogranicza się do angażowania tylko i wyłącznie członków sił zbrojnych, żołnierzy, którzy umundurowani wychodzą walczyć w imieniu swojego państwa. To wojna, która dotyka strefy cywilnej. To wojna, która, co gorsza, tak naprawdę bardzo często na cel bierze obiekty cywilne, elementy infrastruktury krytycznej, takie obiekty, których działania, jeżeli zostaną przerwane, mogą wpłynąć na realizację przez państwo najbardziej podstawowych funkcji, których świadczenie jest obowiązkiem państwa. Co więcej,
Jest to wojna, której świadkami jesteśmy dzisiaj w bardzo wielu różnych obszarach całego globu. Przecież tak naprawdę to, co zrobił Hamas, atakując Izrael, przerywając linię graniczną i atakując obiekty absolutnie cywilne, to znaczy atakując żydowskie osiedla, atakując szpitale, atakując choćby festiwal muzyczny, to dokładnie tego rodzaj wojny, asymetrycznej, skierowanej przeciwko ludności cywilnej, a nie przeciwko siłom zbrojnym. Tego rodzaju działania są również prowadzone na Ukrainie. To działania, które uderzają w ludność cywilną, które ludność cywilną terroryzują, które sieją strach, a ich celem jest tak naprawdę nie tylko mordowanie i nie tylko eliminowanie ludności cywilnej, jest przede wszystkim tym celem bowiem sianie strachu, sianie terroru, który doprowadza do podważenia wiary w zwycięstwo, który prowadzi do podważenia skłonności ludzi do tego, aby wspierali wysiłek własnego państwa, jeżeli chodzi o obronę jego terytorium, niezależności i niepodległości. Co ważne, wojna hybrydowa to wojna, która może być kierowana nie tylko przeciwko różnym obiektom, to także wojna, która może wykorzystywać bardzo różne metody. To nie tylko metody fizycznego ataku związanego z działaniem regularnych bądź nieregularnych, uzbrojonych formacji. To także wojna, która wykorzystuje środki ekonomiczne, polityczne, to także wojna, która wykorzystuje środki informacyjne, propagandowe, psychomanipulacyjne. To wojna, która toczyć się może bez wykorzystania choćby minimalnych elementów potencjału zbrojnego. To wojna, którą można toczyć bez jednego wystrzału. Wtedy jednak, kiedy rzeczywiście zaangażowane są w prowadzenie działań hybrydowych jednostki wojenne, nie muszą być tymi jednostkami wojennymi tylko i wyłącznie narodowe siły zbrojne. Bardzo często we współczesnej wojnie przejawia się, wojnie hybrydowej oczywiście, przejawia się to, co nazywamy prywatyzacją bezpieczeństwa. To znaczy sytuacja, w której wykorzystywane są do prowadzenia działań wojennych albo załatwiania operacji, które nie są do końca czyste, w których państwa nie chcą maczać przysłowiowych palców, prywatnych armii, prywatnych firm, które realizują na zlecenie współczesnych państw działania w strefie wojny bądź też w strefie konfliktu. Co istotne i co bardzo trzeba podkreślić, nie jest jedynym państwem wykorzystującym tego rodzaju metody Federacja Rosyjska, choć najgłośniejszą chyba prywatną armią ostatnich lat była grupa Wagnera, czyli formacja, która wykorzystywana była zarówno w Ukrainie, w Syrii, w Afryce, w bardzo wielu różnych obszarach, w których Federacja Rosyjska realizowała swoje działania o charakterze agresywnym, ofensywnym, bądź też mającym po prostu na cele zwiększenie wpływów tego państwa. Na pewno pamiętacie wszyscy nazwę Blackwater, czyli amerykańskiej firmy, która wykonywała zlecenia w Iraku i Afganistanie rządu Stanów Zjednoczonych. Firmy, która wykonywała te zlecenia w taki sposób, że w wyniku licznych skandali dotyczących sposobu i legalności prowadzenia przez nią działań została zlikwidowana, a przynajmniej tak się wydaje. Dziś doskonale wiemy, że pod nazwą Akademia realizuje nadal całkiem sporo działań i zleceń na zlecenie amerykańskiego rządu. Jakie jeszcze metody możemy wymienić, jeżeli chodzi o wojnę hybrydową? Otóż przede wszystkim działania asymetryczne oraz działania niebezpośrednie. Działania asymetryczne i niebezpośrednie, a zatem takie, które nie angażują bezpośrednio ani sił rządowych, ani powiązanych, choćby półformalnie z nimi organizacji czy też firm. Działania niebezpośrednie i asymetryczne to bowiem bardzo często wykorzystanie powiązań przestępczości zorganizowanej, to wykorzystanie asymetrycznych środków ataku, takich jak ataki terrorystyczne, to działania, które zupełnie nie mają charakteru
opisanego w prawie międzynarodowym jako dopuszczalny środek prowadzenia sporów. To zresztą zupełnie oddzielna kwestia, to znaczy to, czy w ogóle wojna jest dopuszczalnym środkiem załatwiania jakichkolwiek sporów we współczesnych stosunkach międzynarodowych. Można od razu zasygnalizować, iż nie, wojna, zwłaszcza wojna agresywna, nigdy nie jest wojną legalną. Natomiast, co trzeba koniecznie podkreślić, to to, iż środki wojenne używane w sposób nielegalny i używane w kombinacji z innymi metodami ataku od wieków były sposobem państw na zapewnianie im założonego w stosunkach międzynarodowych celu. Co zatem zmieniło się, jeżeli chodzi o to, że tak naprawdę używamy od zawsze wszystkich możliwych środków do tego, żeby osiągnąć zwycięstwo? Otóż przede wszystkim proporcja tego, w jaki sposób lokują się środki militarne i niemilitarne w konflikcie. Dziś znacznie szersze jest spektrum tych środków niemilitarnych, które wykorzystywać możemy, aby osiągnąć założone cele. Po drugie, bardzo często te założone cele realizujemy w sytuacji, w której nie znajdujemy się z naszym przeciwnikiem w stanie wojny. We współczesnych stosunkach międzynarodowych nikt już wojen nie wypowiada. Czasy dżentelmenów, którzy oficjalnie informowali o tym, iż zamierzają wytoczyć komuś wojnę, dawno temu już minęły. Dziś mamy do czynienia z konfliktem, który angażuje legalne i nielegalne, militarne i niemilitarne, polityczne, społeczne siły, które mogą służyć do tego, aby zaatakować inne państwo, aby uzyskać wpływ na jego obywateli rządzących, na jego wewnętrzną stabilność. Stąd jednym z najbardziej interesujących i ostatnich narzędzi wojny hybrydowej, które wymienimy, są ruchy społeczne i polityczne finansowane i zarządzane z zewnątrz. Ten szczególny rodzaj prowadzenia działań hybrydowych i destabilizowania państw jest tematem, któremu z całą pewnością warto będzie poświęcić oddzielny odcinek. Wiemy zatem mniej więcej, czym wojna hybrydowa jest. Potrafimy rozpoznać narzędzia, którymi się posługuje, potrafimy stwierdzić, jakie są narzędzia działań agresywnych, nawet jeśli nie obejmują one użycia regularnych czy nieregularnych sił zbrojnych. Czemu zatem uważamy, że wojna hybrydowa jest tak niezwykle groźna? Czemu tę kategorię zagrożenia w stosunkach międzynarodowych traktujemy jako szczególną? Czemu tworzymy dedykowane dla niej oddzielne rozwiązania poza istniejącymi strukturami współpracy międzynarodowej, jeżeli chodzi o międzynarodowe bezpieczeństwo, jak choćby instytucja, która nazywa się Hybrid COE, istniejąca w Helsinkach, instytucja powołana specjalnie do tego, żeby zapewnić platformę współpracy pomiędzy poszczególnymi państwami, Unią Europejską i NATO. Otóż przede wszystkim właśnie ze względu na bogactwo i różnorodność, na dokładnie hybrydowość tego narzędzia, to znaczy to, jak wiele różnych form może przybierać i jak trudno może być sformułować międzynarodową odpowiedź na to zagrożenie. Artykuł 51 Karty Narodów Zjednoczonych mówi bowiem wyraźnie, że państwa uciekać się mogą do użycia siły zbrojnej w stosunkach międzynarodowych wtedy i tylko wtedy, kiedy motywowane są indywidualną bądź zbiorową samoobroną. Każde inne użycie siły zbrojnej w stosunkach międzynarodowych jest naruszeniem podstawowych zasad prawa międzynarodowego. Państwa zatem, te, które traktujemy jako demokratycznych, liberalnych uczestników stosunków międzynarodowych, którzy przestrzegają najważniejszych zasad prawa międzynarodowego, są niezwykle ograniczone, jeżeli chodzi o możliwości udzielania odpowiedzi na agresywne zachowania aktorów państwowych i niepaństwowych, którzy uciekać się mogą do wykorzystania narzędzi wojny hybrydowej. Moglibyście zapytać, co z NATO? Przecież NATO zostało powołane specyficznie do tego, żeby dać odpór ewentualnej agresji skierowanej przeciwko jednemu z jego uczestników, przeciwko jednej z państw stron Traktatu Północnoatlantyckiego. Otóż z NATO sytuacja wcale nie jest prostsza, a rzec by można tak naprawdę,
że pod wieloma względami bardziej skomplikowana. NATO powołane zostało jako narzędzie do tego, aby umożliwiać współpracę państw obszaru transatlantyckiego w okresie zimnej wojny. Jest największym na świecie militarnym sojuszem obronnym, a zatem sojuszem, który używa siły podobnie jak nakazuje to Karta Narodów Zjednoczonych, tylko i wyłącznie w samoobronie. Co więcej, artykuł 5 Traktatu Północnoatlantyckiego dokładnie do artykułu 51 Karty Narodów Zjednoczonych się odwołuje. Mówi on bowiem, iż w sytuacji, w której jedna lub więcej stron państw Traktatu Północnoatlantyckiego zostałaby zbrojnie zaatakowana, pozostałe państwa indywidualnie lub zbiorowo w wykonaniu prawa do indywidualnej lub zbiorowej samoobrony zapisanego w artykule 51 Karty Narodów Zjednoczonych udzielą państwu tak zaatakowanemu takiej pomocy, jaką uznają za niezbędną, nie wyłączając siły zbrojnej. Czy słyszycie haczyk, który pojawia się w tym sformułowaniu? Otóż artykuł 5 Traktatu Północnoatlantyckiego nie zawiera żadnych bezpośrednich gwarancji, że ktokolwiek udzieli nam pomocy zbrojnej w sytuacji, w której zostalibyśmy zaatakowani. Nawet w sytuacji, w której atak taki miałby charakter militarny, nasi sojusznicy nie są wprost zobowiązani do tego, aby przyjść nam z pomocą zbrojną. Mogą udzielić nam takiej pomocy, jaką uznają za niezbędną. Czy za niezbędne uznają to, aby synowie i córki ich narodu na naszym terytorium ginęli w imię obrony naszej niepodległości? To bardzo trudne pytanie. Trudne nie tylko ze względu na to, że jak już wspomnieliśmy, we współczesnych stosunkach międzynarodowych wykorzystanie broni, jaką jest dezinformacja albo manipulacja i rozpowszechnianie haseł w rodzaju „to nie nasza wojna” może stanowić przeszkodę w przekonaniu jakiegoś społeczeństwa o tym, że zaatakowanemu sojusznikowi warto przyjść z pomocą. Trudne także ze względu na to, że rządy państw, które miałyby nam przyjść z pomocą, muszą na te opinie swoich obywateli zwracać olbrzymią uwagę. Nie tylko ze względu na to, że do tego zostały powołane, każdy rząd działa w służbie własnemu państwu i własnemu społeczeństwu, ale także ze względu na to, że rządy składają się z partii, przedstawicieli partii, które ostatnio odniosły zwycięstwo w wyborach. Cóż się stanie, jeżeli podejmą działania o charakterze politycznym, które niezgodne będą z wolą ich wyborców? Odpowiedź na to pytanie jest zdumiewająco prosta i bardzo mało zaskakująca. Następne wybory przegrają, a podstawowym celem tych, którzy sprawują władzę, jest tej władzy utrzymanie. Mamy zatem do czynienia z komplikacjami na poziomie potencjalnej woli politycznej, mamy do czynienia z komplikacjami na poziomie prawa międzynarodowego i jego ewentualnych niejasności i interpretacji tego prawa międzynarodowego. Nie oszukujmy się bowiem, jeżeli chodzi o prawo międzynarodowe, to bywa ono zdumiewająco elastyczne wtedy, kiedy wola polityczna istnieje. Czy wiecie, kiedy jedyny raz w historii został aktywowany artykuł 5, kiedy jedyny raz w historii państwa NATO podjęły działania w związku z przywołaniem artykułu 5? Otóż ta jedyna sytuacja to sytuacja ataków z 11 września 2001 roku. Przypomnijmy sobie, artykuł 5 Traktatu Północnoatlantyckiego mówi o ataku zbrojnym na terytorium jednego lub więcej państw Traktatu Północnoatlantyckiego. Zamach z 11 września był wstrząsający, ale był to zamach, który przeprowadzony został przez grupę osób, które należały do organizacji terrorystycznej, nie były przedstawicielami żadnego państwa. Wykorzystane do przeprowadzenia ataku zostały powietrzne statki cywilne, na dodatek lecące na trasach wewnątrzkrajowych. Zatem trudno mówić o ataku z zewnątrz na terytorium państwa, trudno mówić o ataku zbrojnym, trudno mówić o tym, że któreś z państw Traktatu Północnoatlantyckiego zostało zaatakowane przez państwo wrogie. A jednak znalazła się
Wola polityczna, znalazł się zatem również sposób na taką interpretację zapisów artykułu 5, który pozwolił państwom NATO na działanie. Czy każdy z nas, każde z państw społeczności międzynarodowej może liczyć na dokładnie taką samą dobrą wolę ze strony sojuszników, ze strony partnerów międzynarodowych? Można chyba wyrazić całkiem spore wątpliwości co do tego, czy równie chętnie będą małym i średnim państwom członkowskim Sojuszu Północnoatlantyckiego przychodzić wszyscy ci, którzy z takim entuzjazmem zgodzili się na to, żeby przyjść z pomocą Stanom Zjednoczonym zaatakowanym przez Al-Kaidę. Tak wiele pytań, tak mało odpowiedzi. Współczesne stosunki międzynarodowe to fascynująca i skomplikowana dziedzina. Staje się ona coraz bardziej skomplikowana ze względu na to, że pojawiają się nowe technologie, które zmieniają to, jak funkcjonuje jednostka, jak funkcjonuje państwo, jak funkcjonuje społeczność międzynarodowa. Stają się także coraz bardziej złożone, bo coraz większa liczba aktorów pojawia się na globalnej planszy, na której toczy się rozgrywka o władzę, bogactwo i wpływy pomiędzy państwami. Już nie tylko państwa bowiem, ale także organizacje międzynarodowe, sojusze międzynarodowe, ale także organizacje terrorystyczne, grupy przestępcze, międzynarodowe, korporacje i jednostki, które dysponują na przykład dostępem do zaawansowanych technologii, stają się ważnymi uczestnikami stosunków międzynarodowych. Zapraszam Was do wspólnej drogi przez stosunki międzynarodowe, przez ich zakamarki, zaułki i przez najbardziej dręczące pytania dotyczące natury współczesnych stosunków międzynarodowych, tego jak działają i w jaki sposób będą się rozwijać. Zapraszam do subskrybowania kanału Niebezpieczne Tematy dr Piaseckiej, do włączenia powiadomień, ale co chyba najważniejsze, zapraszam do dzielenia się Waszymi pomysłami na to, o czym moglibyśmy rozmawiać. Zapraszam.